Amahoro y'Imana kuri mwese bakunzi b'ikiganiro warubizi. Murabimenyereye mu kiganiro warubizi tubayagira ku bantu bamwe bamenyekanye aha na hariya bivanye n'ivyo bakoze. Bishobora kuba vyiza canke bibi, ariko kenshi ukumva abo bantu bavuga. Ikiganiro warubizi c'uyu munsi tukabayagira ku vyaranze Itrere. Ikaze rero ni gwanyu. Hambavu y'ivyo ndabasaba ko mwofyonda kuri subscribe kugira ngo mube mu bambere kuronka ibiganiro vyacu, muce mwongera kandi mufyonde kuri ako gakengeri kazi iruhande, mutibagiye kubisangiza abandi. Ikiganiro mugishikirizwa nanje Isidore Habonimana. Adolphe Itrere yavutse ku igenekerezo rya 20 Ndamukiza mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 889, avukira ahitwa Braunau am Inn mu gihugu ca Autriche. Se wiwe yitwa Arwa Itrere, nyina wiwe nawe yari Clara Itrere. Itrere yari umwana agira kane, se akaba yakora mu byo gutoza amakori Rwaniye. Nyina wewe ntiyari yarize. Se wa Itrere yari umugabo akaze, nico gituma yakubagura cane umuhungu wiwe Itrere akiri umwana. Itrere yabuze se afise imyaka 14. Se wa Itrere yaratwaye umuhungu wiwe kw'ishure ryisumbuye yitwa Real Shure, ariko Itrere we iryo shure ntiyarishaka na gato. Kuri iryo shure nta ntambwe yigeze atera kuko yaguma ananirwa, ariko yabigira nkana. Muri make Itrere kuva na kera akiri umwana yamye ari umuntu w'intagondwa. We yishakira kuja kwiga mu mashure y'imyuga. Aho rero yaguma yiyobeza kugira ngo se azotebe agondozwe amutware ku mashure y'imyuga. Akiri kuri iryo shure yaciye atangura gufata ingendo z'abadagi, atangura kuzaravuga ikidagi buke buke. Aha yatanguye kwiga indamukanyo z'ikidagi nka her, bisigura ngo gute, kutandag shaka kuvuga ngo ni sawa. Gutyo abatanguye kwiga kuvuga ururimi rw'ikidagi. Inyuma y'urupfu rwa se wiwe itariki 3 mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 93, ivy'amashure vya Itrere vyaciye biyangara kuko nyina yaciye amukura kuri iryo shure mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 95 amutwara imuhira. Yaciye aja mu byo gukora akazi ko gusiga amarangi no gucapa, ubona ko arivyo yashaka no kwiga akiri kw'ishure. Bidatevye Itrere yahavuye ashaka kuja kwiga ibyo gusiga amarangi no gucapa muri kaminuza Vienna's Academy of Fine Art, ariko baramwankira ku nshuro ya mbere mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 97, bongera baramwankira kandi mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 98. Icatuma bamwankira nuko Itrere atarupapuro rw'umutsindo rw'amashure yisumbuye yari afise. Ahamwo kwibuka ko amashure yisumbuye atayamaze kuko nyuma yaho se yitabiye Imana, nyina yaciye amukura kw'ishure. Kanatsinda urazi ko ishure yiga ko atarishaka na bukebuke. Ivyo rero nivyo vyatumye batamwemerera kwiga muri kaminuza, ariko hambavu y'ivyo Itrere yaraciye ubwenge muri ico gisata. Yabuze gusa urupapuro nayo ahandi ngo yarabishoboye. Igenekerezo rya 21 Kigarama mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 97, nyina wiwe Karara aritaba Imana ku myaka 47, ahitanye n'ingwara ya kansera yo mw'ibere. Inyuma yaho Itrere ivyumviro vyo kwiga vyaciye bimuvamwo burundu, acatangura kubaho mu buzima bwo kwisumamwo, bica bituma Itrere aba umwana wo mwibarabara atagira haba. Ariko ico gihe yararonka uduhera dukeyi yahabwa kuko yari imfuvyi, pension d'orphelin. Bigenze uko aca gitongo ryase, maze acaja kuba mu Budagi mu gisagara ca Munich muri Ruheshi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 913. Ahanini akaba yagiye ahunga ko bomushira mu gisoda ca Autriche. Mu gisagara ca Munich mu Budagi yahabayeho neza imbere yuko hatera intambara y'isi yose. Ico gihe yari afise imyaka 24 y'amavuka, yari afise inzigo, ubona ko n'ivy'amashure vyari vyamutaye kuwa amazi, maze akaba yari n'imfuvyi. Kwigenekerezo ya 13 Nyandagaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 914, hamaze gutangazwa intambara ya mbere y'isi yose, Adolphe Itrere ati nta kundi naje ntegerezwa kuja kugwana. Araheza yinjira mu gisoda, kiranamukundira kuko ngo yari intwari ku rugamba. Muri iyo ntambara yarahakomerekeye inshuro zibiri zose, hamwe yakomeretse ku rutugu
niho mu nyuma yacaronka ipete ya kaporale mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1918 ku itegeko rya Lieutenant Hugo Gutmann. Nyuma y'iyo ntambara yagumye mu gisirikare acasubira kwibera mu gisagara ca Munich. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1919 Adolf Hitler yinjira mu mugambwe w'abanazi DAP, umugambwe w'abakozi b'abadagi, Parti National des Ouvriers Allemands. Nyuma y'umwaka umwe gusa mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1920 umugambwe uca uhinduka NSDAP, umugambwe w'igihugu w'abakozi b'abadagi, Parti National Socialiste des Travailleurs Allemands. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1921 acaba umukuru w'uwo mugambwe. Umugambwe wari ufise abanywanyi bagera ku 3,000. Acatangura kugirisha amanama kugira ngo ashire ivyumviro vyiwe mu banyagihugu b'abadagi. Kubera ko yari afise akarimi gasosa, abantu baramwemera, araheza abicamamare muri politike muri ico gihugu, kuko kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1922 gushika mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1923 mu mwaka umwe gusa umugambwe wari ugeze ku banywanyi 56,000 mu gihe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1921 bari 3,000. Hitler burya yamye ari inkorabara kuva na kera na rindi. Ati gute? Igenekerezo rya 8 Munyonyi umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1923 yashatse kwihagira ubutegetsi ku nguvu biciye muri coup d'etat, ariko biranga. Aha rero yarafatiye akarorero kwa Benito Mussolini yari yakubise coup d'etat mu gihugu c'Ubutaliyano. Ubwo nyene Hitler baba bamutaye mu mvuto, bamushikanye imbere ya sentare. Ubona ko yari afise akarimi gasosa, ararahira aranaga ati jewe sinzi vyamfashe kugira ngo nkore ibi bintu. Ati jewe hano ubwo biruko ndakunda igihugu. Gutyo bamucira igihano cyo gufungwa imyaka 5, ariko ntiyarengeje amezi 9 mu gasho, kuko yaciye ahurirana n'ikigongo c'umukuru w'igihugu mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1924. Muri ayo mezi 9 yamaze afunzwe ni naho yanditse igitabo yise Mon Combat, Urwana kwanje, casohotse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1925. Muri ico gitabo yarerekanye urwanko yari afitiye abayahudi, eka yaravuze n'abantu bo mu buraruko bwa Buraya co kimwe n'abirabure. Avuye mu gasho yabandanije ibikorwa vyiwe vya politike, ariko baca bamuha igihano co kudakoresha inama ku mugaragaro mu kiringo c'imyaka 2. Hitler mu buzima bwiwe yari umuntu akunda gusoma. Yarakunda gusoma ibitabo by'umwongereza Chamberlain, Gobineau, Gustave Le Bon n'abandi. Inyuma y'ihungabana ry'ubutunzi ku isi, la crise économique de 1929 n'ubudagi burimwo, ico gihe abadagi bamwe baciye bakugwa mu buzi. Babibonye uko bamwe baca binjira mu mugambwe NSDAP, umwe wari urongowe na Hitler, waciye uduza abanywanyi, kuko iryo hungabana ry'ubutunzi Hitler yavyegeka ku bayahudi co kimwe n'abakomuniste. Abadagi babibonye bavuze bati aho vyakabereye, uyu muntu dukeneye ashobora gushira ibintu mu ngiro. Itariki 25 Ruhuma umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1932 Hitler niho yaronka ubwene gihugu bw'Ubudagi, acaja mu matora y'umukuru w'igihugu muri ntwarante uwo mwaka nyene, ariko aciye hanovye kuko yaratsinzwe na von Hindenburg, umukuru w'igihugu yarasanzwe atwara ico gihe. Ariko ikiboneka co ni uko umugambwe wiwe waronse ibice bitari bike, uva ku bice 2 n'ibice 6 kwijana wahora uronka mu matora, maze usimbira ku bice birenga gato 18. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1932 mu matora y'abashinga amateka baca baronka abashinga amateka benshi, nuko Hitler aboneraho akaryo ko kwinjira muri leta mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1933. Abari basanzwe batwara nibo bamushize muri leta. Bidatevye Hitler acatangura kwirara muri bamwe bamugwanya, nka bamwe bamufata igihe agize coup d'etat, harimo na bamwe bamushira muri leta. Yaciye anagura ubutunzi, maze arasubiza ku kazi bamwe bose bari birukanywe nyuma yajyahungabana ry'ubutunzi ku isi mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1929. Mu nyuma rero intwaro y'umukazo ibiratanguye, aca arongereza abasoda. Imigambwe yose itavuga rumwe na leta arayifuta, atangura gushiraho amategeko ahohotera abayahudi bari mu Budagi. Abo nabo bakaba bashika ku majana 5 gusa, mu gihe abadagi bose bagera ku 62,000. Kugira ngo umudagi aronka akazi yategerezwa kwandikisha izina ryiwe,
izina ry'abavyeyi na basekuru kugira ngo barabe ko ari umudagi koko. Abayahudi bose arabirukana mu buzi. Nayo mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1934 umukuru w'igihugu von Hindenburg amaze kwitaba Imana n'ivyahuha bica birahuhuka. Hitler acashira ubutegetsi mu minwe yiwe. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1939 acasinya itegeko ryo kugandagura abayahudi. Muri rusangi agandagura abagera ku miliyoni 6. Ngaho rero intambara ya kabiri y'isi ibiradutse. Yarafashe igice ca mbere ca Australia. Byose rero byagiye kunyuka agiye gutera igihugu ca Polonye kuko abongereza n'abafaransa baciye bashigikira Polonye. Muri ico gihe c'intambara yaciye wenyene ubwiwe arongora igisirikare. Mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1940 acatera Denmark, Norvege, mu nyuma Pays-Bas, ariko yatevye ashika ku isimbo y'inuma kuko igihe yatangura kwiyumvira gutera Uburusiya mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1941 na Amerika yari nk'intango yiwe yo kunyika. Ubutunzi bwiwe ntibwamukundiye kugwana n'isi yose. Kwigenekerezo rya 16 ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1945 Adolf Hitler yaciye atarahunga. Yavuye aho yaba Eisenberg ahungira i Berlin. Mu misi ya mbere ahura na Eva Braun baca barubakana kwa 29 ndamukiza. Inyuma y'ubanza bw'ubugeni acamenyesha ko asezereye ivya politiki. Nayo Amirale Karl Donitiz aca amukorera mu ngata, yongera ashiraho abashikiranganje kugira ngo habe leta. Ariko ico gihe hamwe yari yarakomeretse ku rutugu mu ntambara y'isi yose ya mbere haramuvyuka. Ubwo nyene kandi acafatwa n'ingwara zo mu mutwe akaguma yikanga ko baje kumufata. Ku itariki ya 30 ndamukiza isaha 9:15 Goebbels umushikiranganje aherekejwe n'abandi banyacubahiro baja kwa Hitler. Binjiye muri saro basanga Hitler n'umufasoni wiwe Eva kabaye. Eva yihaye isumu, umugabo we nawe Hitler yirashe urusasu rwo mu mutwe akoresheje pistole. Igisoda nico catangwe kwashika kuraba ivyabaye. Abandi bantu barashwa baduka. Nubwo vyari bimaze kumenyekana ko yapfuye, uwitwa Stalin we yagumye atera urwamo ko Hitler atapfuye. We yavuga ko yoba yahungiye mu Buyapani canke muri Amerika y'Epfo. Mbere wanashaka gushika mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1990 ivyo bihuha vyari bikihari ko Hitler atapfuye. Maze mu mwaka w'ibihumbi 2000 Uburusiya bwarerekanye agahanga bavuga ko araka Hitler, ariko abahinga bo muri kaminuza y'Connecticut bavuze ko kara agahanga k'umugore yari afise imyaka iri hagati ya 20 na 40. Muhinga mu vyakahize cyo kimwe n'ivyo kuraba ibisigarira vy'amagufa y'abantu Nick Berantoni yemeje ko aho gahanga araka umugore aravye uko kari kameze.